Interrumpo brevemente tu día para darte una información muy importante. Si tienes uno o más perros en casa y presentan algún problema de comportamiento, como reactividad, agresión hacia otros perros, a las personas o niños, incluso hacia ti o algún miembro de la familia, si presenta conductas destructivas, tirones de correa, ansiedad por separación, ansiedad por comer, protección de recursos, si sufre de algún trauma por haber sido víctima del ataque de otro perro o por haber recibido maltrato físico por parte de una persona, si sufre de miedo a los paseos, miedo a las visitas, miedo a la pólvora, a los truenos o a los ruidos fuertes en general, si presenta ladridos excesivos, demandas de atención excesiva o si tiene un alto instinto de caza y se lanza a atacar gatos, aves, palomas, bicicletas, patines o vehículos. También si sufre de algún tipo de obsesión, como por ejemplo por la pelota, a la interacción con otros perros, al contacto físico o a los premios. Si tienes un perro grande y no lo quieres lastimar más usando collar. Si tienes un cachorro que fue separado de su madre antes de los 60 días de edad y ahora padece las consecuencias de no tener las bases de la comunicación ni la capacidad de regular sus emociones de forma natural. O si tu perro lamentablemente tuvo que ser esterilizado a los 6 meses y ahora padece las consecuencias hormonales que afectan su capacidad de aprendizaje, su comportamiento y gracias a eso está condenado a vivir sufriendo de ansiedad. Si estás cansado de ver tutoriales de redes sociales sin ver cambios reales en tu perro. O incluso si has pasado por adiestradores que lo único que hicieron fue romper y dañar a tu perro emocionalmente. Mejor dicho, si tienes un perro y quieres aprender a educarlo, sin collares, sin castigos y sin premios, respetando su bienestar físico y emocional, incluso si no tiene ninguno de los problemas que ya mencioné, y lo que quieres es aprender a darle una mejor calidad de vida, te presento mi programa de educación online. No se requiere que las clases sean presencial, ya que la educación y el aprendizaje es para ti. Te enseñaré las causas del comportamiento de tu perro y te guiaré paso a paso en lo que debes hacer y cómo hacerlo para que puedas darle a tu perro la educación que necesita y puedas lograr el cambio que tanto has buscado. No importa la raza ni la edad de tu perro. El conocimiento que recibirás se basa en los últimos avances en biología, etología, neurociencia y ciencia cognitiva actual. Si tomas la decisión correcta, que estoy seguro que lo harás, y quieres ser parte de la comunidad de alumnos Dogmaster, donde miles de personas han cambiado su vida y la de sus perros, recibirás más de 20 horas de clases en video, acceso a la comunidad de alumnos, una copia digital de mi libro Paseando Bestias, el arte de arruinar un perro, un curso de comunicación con más de 70 videos de ejemplo, una videoconferencia con las consecuencias de la esterilización. También recibirás un curso de dieta BAFS para que aprendas a alimentar adecuadamente a tu perro. Tendrás acceso ilimitado a todos mis talleres de refuerzo, también a las sesiones grupales en vivo de preguntas y respuestas. Literalmente todo lo que una persona responsable de la vida de un perro debe tener. Puedes recibir todo esto por el increíble valor de solo $50. Este valor solo estará disponible por tiempo limitado o hasta agotar los cupos. Y además tendrás la opción de recibir clases privadas conmigo, en donde analizaremos tu caso y se hará el seguimiento requerido para poder garantizar tu aprendizaje y el cambio de comportamiento en tu perro. Puedes contarme tu caso y revisaremos si aplica para el programa. En la descripción te dejo el enlace para comunicarte directamente conmigo a mi WhatsApp personal. No lo pienses más, tú lo necesitas y tu perro lo merece.